Li roja şembiyê rikaberiyê xula Almanya Bundesliga dubare dest pê kirin ku ji ber vayrosa koronayê li 11 meha azarê yariyên vê xulê hatibûn sekinandin. Bi vê çendê jî Bundesliga bû yekem xul li nava her pênc xulêt mezinêt Ewropa dubare yariyên wê birêve biçin. Piştevanên tepa pey li cîhanê û li Herêma Kurdistanê jî pir keyfxweş in bi vê pêngava ji Bundesligayê hatiye havêjtin. Yek ji handerên Hewlêra paytext jî Fehrî Haçik e, behsa hestê xwe diket bi dubare destpêkirina xula Almanya. Bêguman ئێمە وەکو هاندەری تۆپی پێ پاش دوو مانگ دابڕان لە سەیرکردنی یاریەکانی تۆپی پێ دڵخۆشین بە گەڕانەوە و دەستپێکردنی تۆپی پێ بەگشتی و خولەکانی تۆپی پێی ئەوروپا بە تایبەتی و هەروەها دەستپێکردنەوەی خولی تۆپی پێی ئەڵمانیا بوندسلیگا ئاماژەیەکی دڵخۆشکەرە سەرەڕای گرتنەبەری ڕێکاری نوێ و ڕێسای نوێ بەهۆی ڤایرۆسی کۆرۆنا کە یاریەکان بەبێ هاندەر بەڕێوە دەچێت، بەڵام لەگەڵ ئەوەشدا پەرۆشیمان هەر زۆرە بۆ دیتنی یاریەکان و هیواشمان وایە کە خولەکانی ئیسپانیا، ئینگلتەرا، ئیتالیا ئەمانەش دەست پێ بکرێنەوە و جیهانی تۆپی پێ بگەڕێتەوە باری ئاسایی خۆی. سەرەڕای وێ چەندێ ku yariyên gera 26 li xula Almanya birêve çûn, lê çendîn rênmayên tenduristî hatin cêbicêkirin li dema encamdana yariyan û ya ji hemiya mezintir birêveçûna yariyan bû bi wê piştevan. Şêrwan Herkî şirovekarê werzişî behsa vî babetê kiribû me. Bi nisbet amadenebûna handeran ji yarîgehê bêguman hemîşe hander yarîzanê jimare 12 ye li nav yarîgehê de û eger ew jî amade lê nêw yarîgehê nebe li rû yasayî wê yarî dihête kirin birê hîç tam û çêjek pêşkêşî bîneran û yarîzanan naket û duhû jî me dît li zorbey yariyan çunkî hander amadeyî yarîgehê nebû yarîzanê jî ew xuliye û ew wureye têda nebû ku yariyê biket. Herçende li gel tomarkirina her gorekê, her gola ku tomar dikir wan aheng digêra û spasiya handera dikir bele ku ewan jî fikra hindê kir û ku boşayeka mezin a hey ewîş amadenebûna handera. Piştî dubare destpêkirina xula Bundesliga ji Almanya êdî çavê piştevanên tepa pê li ser wê çendê ne ku car din bi xulên diyê mezin yê Ewropa şad bibin ji wan jî xulên İngiltera, İtalya û İspanya. Bo radyoya Selam Semîr Herboyî.